Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni iki tip pelet sobamızı tanıtacağım. Bu pelet sobalarımız 6 milim çam peleti yakar görmüş olduğunuz gibi. Ürünlerimizde pelet yakıtında kül, duman olayı kesinlikle olmaz. Bir ton yakıt yaktığımızda yaklaşık olarak 3-4 kilo kül alırsınız. Bu da hiçbir şey demektir. Gördüğünüz gibi ürünlerimiz bu şekilde camlı. Tamamen görüntü, ısı odaklı. Arkasında depo kısmı var. Depo kısmını dolduruyorsunuz. İlk tutuşturma işlemini siz gerçekleştiriyorsunuz. Devamında ürün kendisi zaten yakıyor. Görmüş olduğunuz gibi yan tarafta da yarım camlı modelimiz var. Gayet kullanışlı. Görüntüsü falan çok güzel. Ürünlerimiz patentli, TSE'li, C belgeli. Herhangi bir sıkıntı çıkarmaz. Türkiye'nin her iline Aras Kargo ile gönderim sağlıyoruz. Diyeceklerim bu şekilde. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.